Jingkah pha. Nabon jingkah pha chibai kahin bol uve. Kipa um kasa in, tuchung hin mu lou lou ding kahung mu in, tekha tam ding kahung mu in. Doctor Nekin pa jong a kaga mu le Singapore a camp kahung bol a, ka in neh khom hon kaga gel doh kit. Kipa um in aman jong. Tuni aman mi vah ding nitah kahung valut kha hi kakipah in. Chutah le ja um tah Reverend P Kipgen, Papao se hi ahi kit le Korea ka um lai hon in Seoul a, ama nung hi kana jui jiu ahin. Kalhun til til uvin ama custom, achondan u jong kahe lou. Ama hin hitia na um diu ahi, hitia na kun diu ahi tile, kakun jeng uvin. Kahung lhun a, Delhi kahung lhun a hile, mi toh kakiche be jong, kati kun kun. Kajo sa de, dan da. Ahilanga en kineh le ikhut a kineh chu Korea te hin khut jong, chopstick cha jong, chopstick ngen a kineh chu. Thi khia kisen lou, mi jahsah lou, fork kisen lou, khu mi jahsah lou, jeh uva chu taksa kineh le jong chu langa chu bui ka khai got le. Nom mo kisa thim le vin aum. Tuchung hin kipa um kasa in, Pathen loupina kapen. KWS North Fellowship langa, Gurgaon a camp, Crusade camp speaker a in kouvin KWS in. Camp lolhing tah a kichai nunga, hiche masangin, Reverend Pu hi kan phone ahi pa program Delhi a kium thotho ding thu Monday a kakile ding jeh chun thuseina akimu um sangin mun khat beh kikhom le ti kakigel lai jin aman hilai hi, North lang focus kabol in lang joh ahin nati jeh chun akihung thei in ama chan kipa thu kaphong in. Abonchauva mo family lolhing tah ahiuvin kei chu ajo chun in phongdoh tan, S Haijang Churachandpur mun a kaum in, hilai kona chu kakichon lha mo Nomphai kiti a kaum in, katute nu toh kahung ahin. Chutah le Evangelist at Large a New Lamlen Baptist Church First Street na. Hilai ho toh hon katoh khom ahin. Pathen jal in, Pathen na kan toh til hi kum 20 kalhing nai pon. Katohna sung kavet na le 25. Kum 25 lang hi val tale kilom thim in. Hiche 94 a Pathen kouna kana changin 95 a kana voluntary evangelist a kahung vah kana hi. Ka Bible simna Pathen na katohna kagop gop ahin ana sao lheh tan. Tuchan a Pathen in lhagao mang man thei da eikoi ho hi kagel a hile kipa um kasan tuni ahi. Nangho koma kasei nom penpen chu hile, leiset in kipana ding hol jongle chun namu lou ding ahi ti. Pakai bou a kipana um e ti hi kasei doh nom e. Mi jousen athanopna hi itobang kihile ihinkho nom dem ti hi mi jouse thanopna ahi. Hausat ding, a minthan ding ti mi jouse thanopna ahi, hijongle minthanna jong chu apha thou ve. Na minthan jongle nang sanga minthang cheh khat aum jeh a chu nakipa thei lou ahi. Ale nahao jongle nang sanga hao jo um cheh cheh, nachena jouse a hi boina, leiset hi kipana akim jou poi. Akipah pa jong chu, ale car nei pa, gari ho jong, latest car nei ho, iga ahile, iga doh ahile, nakipah nam te kakipah poi ti ngen ahi. Hiche kavet ahile tuni hin lungna chimna, lungna kimna hoiya um am tile Pakai Jesu koma um e. Hallelujah. Amen. Jong hin sei ji tang uva. Khatvei vei. Na. Hijeh a tuni bouva houin hung mu kha na um mai thei u ahi. Delhi a um ho hi kipah lou dan in kahe jing in. Atamjo hi kipana anei jou poi. Khopi city a i um banga hi kipana hi alhom a, alhom jing ahi. I che doh ahile o chat ding ahin, dei chat ding ahin hi jing na. Hijeh a kipah thei lou. Ahivanga hi kipana hi hoiya um tile Jesu nei hi nanom atia la simpan asei bang Jesu nei ho kipah ahi. Hallelujah. Hijeh a hi tuni hin Bible chang ina sim diuva chun lut pai jing u hitin, Mark bung 5 chang 34 ahin simdoh tai, 36. Hiche hin, hin sim inting mun ni tabang. kan sim nom in, hilai a kona kan sa hin, hin sim masa nge. Amasapen in, ajoh a simna chu sim da tan, Mark bung 5 chang 21 joh ahin. Ana sim u hite. Mark bung 5 chang 21 a pat a 22 chan hin sim nge. Chuin Jesu koma kitol a, akal lang khat pang akaidoh ahin. Mihon tampi ahenga ahung kikhom un. Ama dil panga aumin ahi. Chuin kikhopna in a vaipo ho lah a mi khat amin Jairus chu ahungin, Jesu amu phat in akhum uva abohkhup in, aban sim beng e, kachanu chapang neocha khat athi deh in, ahung heldoh a ahin thei nan, hung inlang achunga nakhut hung ngam le chun kati, tin angeh tan ahi. Pathen in athu hing simdoh nau phatthei boh peh u hen. Tunia hi seidoh nom u chule, leiset hi boina gam ahi. Ecclesiastes lang koi vetna hile, sum dei chapchap pa jong chu chim lou ding ahi. Sum nadei chapchap jongle nachim lou ding. Officer khat jong chu, officer tah lentah khat ahung hi ahile, akipa louna khat in pha ve ta, ipi ham adu du na thei ta. Hijeh chun mi hao thim tah khat hi pate khat aumin akoma kache. He pa, nang pi nom nasa na ding e, na insunga jong kal a kinga jeng lung jing. Nachate namoute jouse service a eivin tia, question kabol le gin avangse penpen pa chu kahi. Ipi a avangse kahim, tia kadoh ahile, hitia sei chu kachapa hi Pathen helou, church kai khalou, tao khalou mihem ahi. Aneo a pat a boarding a kahin koi ahile, hostel a kahin koi ahile, Sunday school jong kai khalou, Pathen thu lut khalou hijeh in, nikhat hi kakina hon ahile, ka-oh pheng a hi matna window te isot peh e. Hijeh a chu kipana hi kia um poi. Igel a hile Pathen thu a umlou ho hi akipah poi ti kaseidoh nom e. Hilai mun hin Jairus kitipa hi, ale houin a, houin lamkai, houbung lamkai lentah khat Israel te khang ahi. Hichepa hi Jesu Christa koma hung tan, Vo Pakai, ati chu na. Pakai koma kinemsah tah hin aum tan. Pathen khumu a ati chu, Pathen kengphang bula hin abohkhup tan ahi. Pakai hungin, kachanu ana in, hijeh chun nahung sudam din kanom e, achunga khut hung ngam le chu dam ding ahi ti chu akinepna ahi chu. Chulai tah hin, ale Jairus chu abohkhup tan, Jesu Christa invite, agatil tan ahi. Ati mai le Jesu Christa che jeng. Ache ahile, ache lai tah chun itobang atoh kham tile, numei kum 12 thilong a, anei jouse sumang a, ahivang dam chom deh lou. Lou them tamtah, doctor them, specialist iti ho, super specialist iti ho, ngen ding na. Akijensah vangin adam deh poi ti chu Bible. Ale damtheilou pa chu, damtheilou nu chu, akhoh cheh, akhoh cheh, akiha jen chen a, ale doctor a lou aneh chan a, dammo cheh, dammo cheh ji. Mihem in alona ji, abol ji, ahet talou. Hiche numeinu kum 12 thilong hi min akidah ding tina ahi. Ale Jesu Christa hung tan, hichu Jesu Christa mu phat hin apon mangtham na, kadam teitei ding ti aginchat ahitai. Hiche lai tah hin apon mang gatoh kha ahile, damsel jeng, ipi a dam ham tile Jesu chu damna kim ahi. Hallelujah. Tunia nang nalungmong lou maithei. Delhi a um a tamjo suicide tendency ni atam atam hi, tamtah kikhai lih nom, imacha kahi talou maithei ti loi um chu. Ahilou le kalekha sim jong aphachom tapoi. Ale nungah khat cha dong man jeh a kipah thei talou na, lunghel hel jeng. Hinkho jong chu agel a ahile, hin man umlou ati kan um den ahi vanga chu chu ihoi a nache ding ham. Pakai koma nache ding kanom in ahi. Jesu Christa koma bohkhum in, Pathen koma taovin phatthei nachan ding ti kasei nom e. Tunin eiho, ikipanau hi phat pouva kipana umlou ahi. Vannoi leiset pumpi a iche ahile kipana ding umpoi. Hoilai mun le anom a umpoi. Vannoi leiset kholsoh in, country jouse kholsoh in le chun Pathen a hinkho naman lou ahile kipah ponte ti hi Delhi a KWS ho koma kasei nom e. Hallelujah. Pathen koma kap jing ta. Pathen koma tao ta. Hijeh chun tao kiti hi lungol pen ahi mihem dan. Christian te dinga lungol pen chu ipi ham tile, lungol pen chu Jesu ni ho, Pathen i vahchoi pen, i tao pen chu. Hijeh chun la ni ipi sei a, tao hi lungol pen, tao hi lungol pen, chol dinga ol na nom e, na tao phat le kipah pen chu. Na tao phat le na lhiso me thei, na kam me thei vanga, hoitah na tao va hile Pathen in nasatah phatthei na bol. Na lunga kipana um pen. Hijeh chun car he a kipah thei lou tam hela, BMW he la, Mercedes Benz he jong le chun, na kipana ding hi Pakai bou a um e ti kasei nom e. Hoila hol jong le chun mapo nate. Line student i tam diu kagingchai. Lolhinna ni a na che chu Delhi a hi. Ahivang a hin comment adih lou vai le guilty feeling na nei le kipah hi be. Jesu a hinkho hoi mang ho kipah hi, hallelujah. Pakai neilou ho kipah thei poi. Hijeh chun jinga kiche thotho tadi ta pastor pa in ti chun lang jo ati chu ka kipah le jingin jinga hi kei pung 9 ka le che le ta. Camp crusade dimset ka nei in. Pathen jal in ka chena chan in lhagao natoh nei jing ka kipah e. Pathen ka thangvah e. Mun khat le le a um chi jong kikit lou chu eiloi tabang. Hilai Bible hin atohkhah phat chun adam tan, kithing thing in aum tai ti chu. Adam la kihet mama ta, thilong jong kang ta. Ipi a kang ham tile Pakai Jesu atohkhah ji chu. Jesu henga che ho chu Pathen in phatthei boh e tina chu. Nang jong na lunggenthei na um kha jongle tuni hin Pathen heng jon in kati chu mi kom jon hita. Na loinu kom, na loipa kom jon hita. Ama kom na che le aboi che che sei lou le chu. Chusang chun Pathen koma chen lang, direct chun Pathen koma kihoupi ta, Pathen koma tao le chun phatthei na chan ding ti kasei nom e. Oi, kipah jou ji lou chula. Pathen natong a tamtah kipah kit lou chu. I hese diu dimset kit be ta. I seise diu la kivah dei. Khat in i thusei na ngainom le, adang khat chun aval behseh in na ti kit. Mi mo ka lungdong chu. Eimi Kuki society di ka vet na hile, Facebook a khu, mi dem di mong mong kigosa na um dimset. Thil khat i ga post a hile na. Beta, adem di mong mong kigo um beta, angai angai lou ti ngai man lou a sei pai. Tulai mihem ho kipana ka vet na le, Delhi langa um ho kipana hi Facebook. Facebook a lim hin tahdoh pin tin, nungah ho hoi tah tah in tahdoh pin tin, beauty plus a kilan lai. Ati, atah tah i tile la la hi lou. Ahoi a hoi mo di. Secretary pa mi hoi. Pa hi, ama hi ja ka pachat lou chu, ama mi hoi te, ka Gangte mi hoi. Ma. Original chu. Na ho hoi hi jaopi tha ni bo. Jaopi ne ba. Nungah tulai a bom hon jaopi kimu mu jeng. Reverend pi vang hi ahoi mong mong a ngou sat ni jeng ya i tia pa. Joyce te u chawa. Ka gel gel a le mi hi beta Facebook a tahdoh in tin min like an bol lou a hin lunghang be. Kipa hi chu, kipa nau neo thei ta mi ka be nai le. Ni hi na ho kipa ni chu. Ahivanga min like a bol lou phat na kipa talou, na ga comment lou jong le na kipa talou chu la. Hoila kipa nom tile Pakai koma, hallelujah. Hiche numeinu hi adam chu akihet phat in Jesun koi ham eitham a. Lampi jotna lai chu, athi ding te Jairus chanu damsahna chena lai chu, ahivang apon mang atham le adam tan ahi. Chulai tah hin kadam nom e, kadam tai ti ahet phat in, ale Jesun, koi ham eitham a, mi jousen tongkha Pakai, ipi a koi ham eitham a nati ham ati chu, seijui te. Chulai tah in Jesun mi khat kia kon in thahat apotdoh in mi khat hi eitham e. Numeinu hi kithing pumpum ti chu Bible a kithing pumpum ahung ta. Ale Jesu Christa koma bohkhup in Pakai kei kahi ti chu asei ta. Chanu, natahsan nadamsah ahitai, lungmong in che tan ati ta chu, hallelujah. Jesu jon ho akipah e. Tunia chonset puma hinkho naman ahi jongle, nakipana din Pakai jon in kati chu, mobile kipana ahipoi, smartphone i tabang hen lang, na, amen tamtam e kivon jong le chu kipana hi, asung hi chu inel na. Hilang hi akipa lou le kipah thei lou ahi. Tin agel lou ding kanom in ahi. Vannoi leiset chu na kipa ding le, oi puni agin pao khel a kipa ding um dia. Akei jong amen mo pet kai va, camp Singapore kibol ta, Malaysia kibol ta, Burma kibol ta, London a jong camp ka ke, thu kasei chu la tu masang a. Ka gasei a le eiho jat chang na kai talou. British te toh ina kidou hi kan ti jeng hi ho insung lai cha. Ko Kuki kahi uvin, British te toh ina kidou hi. Kan ina kidou uvin London a library a na, British Library a um hi ka thusim u ka ti. Kasei a le hi ham mo ti chu. Galhang kana hi. Nangho a kona Pathen thu kana la u hin, Centenary jong kamang tauve, iti dan a nangho a houin kai na um talou ham, church na che tapouve kati a le, chim kamei tauve ti chu pastor pa chu. Chim ta, Western country tamtah Europe gam koimacha a chim gam tauve, church na. London a church len pen khu katupan hin tin, Saint Paul's Cathedral kiti. Ale na len khun ani khang ana AD 1000 jou a chu ana sah u tai ong chi. Ahivang asunga koimacha um talou. Koima kikhom ding jong talou, ipi a kikhom talou ham ti ahile. Mi hi lhasam val ta Pathen hi ahou nom lou ta. Kipana um talou. Ti nai chu. Khangtou talou. Tuni hi nahou Pathen hi itobang ham ti ahile, akom najot lou phat le kipah pon nati ti kasei nom e sopite ho. Pathen jon u te na. Nungah nana lekha sim pon Pathen jon ta. Natao lou ahile tao lou mama hung kicheng ve. Tao lou mama nangma tabang bang toh nahung kichen de. Nakichen jou jou hen le nilhah seh a, la phel se ta sa na ko. Na ji pan kung khat ang khat. To. La phel se ta sa na ko. Na ji pan kung khat. Khat khat ye de. Ka lungdon le khat tin si. Ahivang ju don hon mi ahile jou chat chat kit ve. Kan ja che mo, daplo bai chang ding se na neo. Chong ante hi a go long ai kichi thei ta. Nungah ho. Ana mo dei dei kit ve. Kou Thangboi pi hi amit sen ding nangin ara si mi le. Na bui. Na pui lut lut chu. Daplo vai chang ne ho, kham na thei ne ho, tu na kichen ahile, nungah ho ching thei u ti kasei. Pathen bel tang. Pathen koma tao jing kiti chu, chuti bang chu akitoh lou ding ahi. Eiho gam a hi houna tong ho hi nasatah a min jamo tah a bol vangin, gamdang ho vang hin na, special treatment apeh u chu, atehsen a South Korea te vang nasatah a pastor evangelist kiti ho hi thupi tah a Pathen banchan a koi u ahi. Hallelujah. Hijeh a khu phet thei chang u la. Vannoi a economic power tua ka ve tong a Seoul khu. London ka chen a nom jo e Pathen thangvah in lang ka. Metro station ka vet nai le Korea khel a smart ti ka he. Mi jong theng sat sat smart that that. Lim kilang kimchi ti ta. Na kilang. Yo chi kimchi. Reverend Pu ho bang hi kati henu aga um leu le chu. Security a thima na, a chi chi na houbung lam ka kijot pi. Atha tu. Min Pathen a choisang na gam hi Pathen phatthei boh chu. Hallelujah. Upa strong Christian chu. Ga chi ta. Yo lai vang chu lim kila ne, kime lou chu. Ready. Ki bu chu. Ka gel gel a le, leiset hin mi chim ta. Tua hi hung chim ba diu ta la, compromise king tam ta. A le Delhi di hi ka ve na hi le sopite ho, pastor pan thu di. Nasatah a seidoh thei lou na le tam ni nei. Na dongma pa toh um khom chi tin kipa ding. Ahilou lou a, aphalou lou ngen na boi hi tin kipa ding ham. Na nu na pan kineppi tah lekha na simsah a, Hilanga hin service in jih lou le nata nang nadei ding, nang nache thei iti nakipa ding ham. Hoitah in gel tan na, Pathen in namu, Jesun namu, thuten ding pa, nathi nunga, van gam a iche diu ahin, hiche a thuten na um ding ahi, meidil a nache ding jeh a chu nakipa thei lou chu. Nakisih a Pathen nahet le vang, nakipa. Hallelujah. Kaveichat vang kakipa chu. Gal hel a jong kipa pen kahi chu. Hallelujah. Itiham tia kipa tile Pathen natong pi hi, ichena jouse apha pi pi a chu. Phai dunga kavet na le, Imphal dunga hung lhai ho kavet le, isa ho va ho the vanga, ahung lhai u la lunghang sa hung lhai u chu. Stop. Ba, sum ni chu ina gu mang pi di chu, lhai lou lou gu, traffic chu hita kisen sen. Ei lou chu Jesu nei na lou, pet pet. Hallelujah. Pathen natong ho kipana chu chu. Oh. Nei le go, leiset nei le go vang chu mi kiphalou. Ahivanga chu van gam a dinga ilungmong chu, ijite a lungmong chu la. Ana hoa jite chu nakivet tu hon le kati tulai dik dik hi. Ajinu sei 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 jeng pa te hon. Mi jia mo le nahoi che che. Ama jinu ve le nang te kave le vo pi to le. Chuti bang chu um hi oi ho kama. Atah tah kasei chu. Mi kipah chan te ima jinu kipah chan. Nikhat ni, hello, hello. Hai, nikhat hi Tuibong bazar chu chan kula kache. Me kachoh diu chu keiho hin ko. Pathen mi khat in najon uvin nahon nom nasa nauve, ana tin tin nom kasa mong mong uve kati. Pathen chate ipi a nom kasa tadiu kati. Ijon ho eng ho kahet jeh a chu. Chulai tah chun nasa tum khat man lang kakin kakineh sah le. Kathang tom. Hia phai sung hen la hoilai hen le, Imphal sung hen le kasei phat le kei vang. Ka ot cha hi te kati chu. Nahaosat vanga. Ahilou ham khat in thupi vanga, nachate houin kai khalou va, hoitah na, nathil choh kisei navetpi nom lou kiti chu, ahao jongle, chaten kipapi thil kipa um chu la. Ei loi chu, ei, kipa lou mala Moirang a, ken po iga po a. Ken po dimset ga chu a, in lhun chu po kapan jong lhung tah tah kichu hui ti kipa um hitam chu. Hallelujah. Tulai mi ho man car kan choh e, ati jongle apa te nan choh le phata chu ti. Avet nom lou. Kipa ne kavet na le Jesu bou va. Hallelujah. Pathen bou va um chu. Nachingna nathemna. Hoilai office jongle Christian nahina vang vang sulang in kati chu. Ipi a Delhi a kuva ha kijoh louva eiho ilhun phat uva kuva um a. Talap sikhal, athah khat hung lei doh sikhal. Chong chu sai ho hele lom ja min chu. Tunin ichonna, iumchan ho hi, Pathen thu toh kikop behseh na. Chutia hi, ikipa thei lou ahi. Ahile Jesu Christa chu atham in chen, lungmon che tan, Jesu ache, chen ahile, ajo jo na hin, ipi ham, Jairus chanu athi kon, athi tai, ti report ahung tai. Mi jan ahung tan, Pakai Jesu chu suboi tahih in, Jairus, nachanu athi tai. Chulai tah chun Pathen, o, Jairus in agel ahile, kakinepna jouse athon tai, kakinepna jouse aboi tai, kabol jouse hi fail ahitai ati mai thei in ahivang Jesun ipi asei a, olmo hih in, tahsan poupou tan ati chu, hallelujah. Olmo hih in ati. Nang tunia hi nabol fail mai thei. Ahilouleh nathilbol jat chom chom lhasam mai thei ahivang Pathen in hitin asei e, tahsan poupou tan, olmo hih in ati. Hallelujah. Pathen tahsan. Genthei ngen ihiuve. Koimacha nomsa um ihiuve. Sangtah tah office a ihi mai thei uve. Ahivanga chu Pathen masanga imacha kahipoi tin asei tia le nakipah ding. Love song sa kipah pon. Tulai pan YouTube dunga ipi ja nom mo bang. Gol hon love song ja nom na. Nungah hon love song ngai ngai jing chu kipah hi ve. Hol ju jong le chun na kipah le chu Pathen ahi. Chomkhat kasei nalai ding. Film na vet u bon le imut ji helou. Gokul film ven tin ti che ke ki. Nupi bong khat te kichenpi dinga phuahsah. Film a vet nai le, asot lam mong mong la, lai hung cha le, kibei le o. Tunin Pathen thu hi du leu hen, thusei pa asot ni kiti ngai hi. Pathen thu i du lou pa chu apoi. Hijeh chun tunin akipah ho hi ko ham, hiche a hung tan hile, olmo hin tahsan popo tan ati chu, ache che nai le, hiche Jairus chanu chu athi chu, athi tai. Ahivang Jesun, hung thouvin boinu ati chu, hung thouvin Talitha kumi aga ti. Hung thouvin ati a le, hung thou jeng. Ipi a hung thou ham tile, Jesu Christa hi thokitna le hinna Pakai. Hallelujah. Tunin hichepa chu nahou chu la. Nahou Pathen hi banga nasa a, ipi dinga nang natahsan lel ham. Kuki society chu ivet na hile, lunglet ding chu, ipi dinga kilungneo ding ong. Israel gam neocha pon, vannoi leiset pumpi a kichat lou vai le, Pathen anei diu chu la. Jave Pathen kihou ahi. Hijeh chun Muslim country isuhmang jou lou diu ahi. Hijeh chun ka Pathen u hi, hoi ngal te an sol ha le tia ginchat diu a koima kichat lou. Nang nang kichai ta Christian iu. Christian nahi ngal ngal le Pathen bel in lang. Pathen koma tao jing le chun Pathen in nang dia lampi agon. Ti chu. Ka jachatna pen kiti le, golhang lai, nungah lai jachatna pen hi genthei na chu, oh, veichat na chu. Moirang Bazar a hol kan pu. Chila chu full back kiti nalai na, tulai gelthing kilhut kan pu, chan nungah vai, ka kiton chu kithi doh le kati. Amin chu Nengboi hi nalai. Ale Gangte ho, in kote Gangte ho hi. Ogin hoi taka chi ni mo, hin ti lai se. Ti lai taka le chu. Humpi to ke kitu han na kidal le. Hichi nu to kitu lou ni. Mi smart ta, amel hoi lai, ta hung nalai le, hol kipu, thilha mel kipu chu. Vompu mel kipu. Evangelist pau, hichea chu pau hin chu na chai pon te kati le Pathen in, pui, pui, Pathen he ho hi down um be lou chu, an chi to to chu, hallelujah. Reverend ho jong, evangelist ho jong na, missionary ho jong, in chen hahsa kati be in nang sanga kipah jo hi kati chu. A crore nei jong chu na kipah lou le, ipi ham aphatchomna kati chu. Jesu a hi kipana, hijeh chun la simpan, Jesu nei hinna no, kipana thuguh chu, ati chu thuguh ahi. Ale mihao pan anei jou lou ti chu la, multi-billionaire ijat suicide athi ong ama le ama kithatna, building a ijat chom la am. Ijat ahinkho kisusia a film actor ho, actress ho. Ipi a ahinkho sia a, adoh jona drug a thi uva, melse tah a thi u ham ti ahile, Pathen anei lou jeh u chu la. Pathen nei ho hi, adong man khen jong le, Vo Pakai, nangma kanei na athah ahoi cheh nei pe e ti ti chu. Hallelujah. Khen in nan khen vang chun, che vang, thi lou ani, thi lou di chu. Na hoi ni. Tun kan kimu lou tha ki. Hoi ta nan to di. Na hi chu chu. Keiho vang ka in chen lou diu tai. Kei vang imacha hi tapong e ti lou diu chu Pathen jal a kabol thei ti ngai chu. Let the weak say, "I am strong." Ti la na jing ahile, Pathen in damsotna pe chu. Mi tamtah thi ta kei kanu le kapa damna lai chu, hallelujah. Achapa la a thum pen kai chu. Tu suan man hon ta. Ahima kanu le kapan na toh thei nalai hon hi, hallelujah. Mi tamtah Kum 50, 60 alhing lou laiya, diabetes a thiloi, ahile BP stroke a thiloi kavet ahile, kanu le kapa jal Pathen kathangvah e. Hichu chu la vangphatna. Eiho hin, vangphatna Pathen blessing kiti pa, Pathen phattheibohna sum le le gel lou chu, sum hilou pi chu. Nadamtheina jong chu Pathen phattheina chu la. Damtheina Pathen napeh jong chu apha khop set ta. Ahova, nahova, bal le sing jol sagop nathei lou chu mi vangse nahi chu. Chula, diabetes nahi, saning jong naneh lou ding. Akha le le naneh le, akha naneh neh vanga nahin sot ding lou chu navei ai. Tunin Pathen thangvah aman na. Imiten idu pen u sing jol ba sagop, sakhi sagop. Pai tai na hun ko cha chile mal cha to cha in bol bang chu. Ikamai koi le, vel ngai lou, automatic a view le. Na, ino, atui dan chu kati. Hoilai kachin jong kei jong kadu thotho. Chonglui ho le le adu lou pi chu. Katunu chu nama da ta din tin. Na, hiche chu chu. Ivangphat dan idei dei ineh thei lai Pathen thangvah. Olmo hin tahsan popo na Bible kavet na hile, akap te koma Jesu kache jongle kap hih in ati chu. Kap hih in. Numeinu acha thi chu na, kap hih in, vetah lungkim laitah chapa chang khat le le jong chu Jesu na kathodoh pi chu. Tuni jong Pathen hi dalha ta. Hoilai nache jongle dalha ta. Bible ivet na hile, Revelation langa khu, nangma nathi gei in tahsan in, keima hi nalel lukhuh kapeh ding ahi ti chu. Nathi gei in tahsan ta. Jesu najui ngal ngal. Pakai najui ngal ngal le thi chan gei jui tan nakikhel. Hallelujah. Amen. Hia Delhi KWS a um ho na, North Fellowship ahi vangin, alen len a na kakei sang a laiya hoitah pastor pan hung tilkhou, nakitilkhou hi phajo chu la. Hallelujah. Pathen thangvah in. Navangphat dan. Delhi a kaum e ta, abang khat in lekha sim du da lou a um chan kan sei de. Kiletsah. Hilanga hung men a English hin hei, eipao hin hei ta ve. Ahung lhun phat le bial che hung hei ta, he no iron, iron, ka e, iron. Iron, iron. He mi pi ta che ho. Shillong a na kei men a na pao nei ta. Chi chu ki ka sei nu. Gol pao le nge nge mi hin ho ve ta. Tu a ke, tu chunga Gurgaon kiam ka ba le mi hin ni sa hin ho. Koi mi nem ka ti le i mi koi. Ta chu ti le i pra na pao na he. Mun tina ka chi na ven. Ale mun tina Pathen thu ka foreign nong ki chin ka pao ka he poi ka. Hallelujah. Na pao he. Langa um me na. Bial che kisen he. Keiman hin na le ta min hin sun ro ta bon. Mi na pao kiletsah pi le ho hin kati anu. Atulai gol hon jong, gol hon jouse ve ta, ila ja nom mo jong, thisan lou, thisan lou, ti ho um talou. Ale, rapture la jong um talou, ila ja nom mo, e cha, ipi a kisei thua, kisa thua ka he. Kin neo cha hung in hung ya. Le ne se sa ka ki a he. Ka mo le le ya. Na lung na ka ka sei ka ja mo yo. A ke wa hin chua chu ka ja. Han mo. Hiche chu asap le than mo ki. Ga iya iya ti. Nanu le napa phatea nasimsah hih ham ti. La ham iti le thu. Thu ham iti le la ni. Hung peng jul jul ve. Tulai a, veta Delhi a chenga, eiho langa na hoilai jongle, i um um nauva, Pathen neilou ho. Pathen a bel khalou ho hi, itobang ham tile hung ngol ve ta. Angol phat uleh, thokah umlou pipi chu men le le ve ta. Chu toh na kichen nom a. Na kichen nom le Pathen hen lang, pengthah in ti kasei nom. Bible a sei chu la, Bible khel lama kasei lou hi, olmo hi, tahsan popo ta. Jairus hi ipi a lolhing ham. Ipi dinga ama hi success ham, achanu thi ta chu la, akinepna jouse kichai ta. Ahivang Jesu kengphang bula pohkhup pa chu. Hijeh chun i lauvin ipi sei ham. Taona a chetouvin phattheina hung suhna ti chu na. Na ja kha uvem? Aja khalou tamtah um kit ti chu. Facebook a lunglut ho. Taona u kin thip teng le phattheina jong tang ding ati le. Na tao laisea, Pathen na hakou laisea, na connection hoi laisea chu blessing na Pathen phattheina hoi ju ding chu. Pathen na kou kha lou phat le iti Pathen nang na don ding. Reverend po keiho ka umna gam hi kate, anu atao le pian tho leu chu kidang tho. Church len tahtah mi ho langa len teu hi len lou chu. Vannoi a church len penpen, member tam penpen. Pathen akou dan hoi vet ahile, Pathen akou phat uva kon nasatah Pathen in phatthei boh a gam u thengsel jeng na. Keiho langa hi gari toh kitu kha ahile, kut tong kivan jong le, kichai le jeng. Nen vai la. Ahivang Delhi a na um chu thupi tah na ga kigel kit. Pathen masa thupi umlou hi. Ama hi ho chu thupi. Hallelujah. Pathen masanga hi leiset chi, ching lheh in lang, itobang nasa lheh jong professor hen lang scholar jong le chun. Pathen anei lou le, akichai e ti kasei nom e. Pathen nei ho chu athupi chu. Min Pathen ahin gina, ale ahung ching nalai ho chu Pathen adop sang cheh cheh chu la, hallelujah. Ti chu nahi ding kanom e. Olmo hi. Pathen masang chi jing. Thilonna tam chu hinkho a. Satan in akichepna chu Delhi a ho. Kana kei dai jeng ta. Houin che jong ngailou, tao jong ngailou. Bible jong sim ngailou ti hi Satan target chu. Nang nasim lou kha kipah thei beh chu. Nakipah lou phat le thilse tamtah nabol doh sangin. Hilai a hin Pathen nisin hung ta. Hallelujah. Hung tang Christian nahi le suti hin kithum tang. Keiho Christian kahi ve ti tang o. Kei lenna chun lunga kasei ji chu. Kei Christian kahi kati. Tuchan lonna kati nama katou khompi teni Pathen thu kahi le. Kalhon lhon a hi through airport na kakipet pai ta chu. Kakipet le there is no God. Anti pai te i chapa kalunga behseh na. Pathen aum ji ana kipah nam kati le kakipah hi. Kei vang kakipah e, kati chu. India pen a kahung in, Pathen, eilhamonsah Pathen e. Nang chi chu nania nakipah e, kati chu. Ale, article khat kajih in, hiche chu English a na, Bible thu toh, hiche chu kapeh chu. Nang nahi mana kasanpeh ding ati kit nalai ji. Pathen neilou ho kipah lou chu. Singapore che ta, vannoi America che ta, Australia che ta, Norway che ta, hoiya che jong le chun nakipah lou chu. Pahcha le ana kache kah le hung kipah ve ta chu. Selfie nabol pet le kipah ve ta chu. Oh. Hoiya kisa, kisa ji. Nahoi nakichai theina chu Pathen naneilou va ahile. Najipa ju don pa toh nakichen ahile. Jangse ana lholhah jing kei le koi kipah. Kipana hi Pathen ahi. Hallelujah. Tuni hin igel diuva pha chu, tunin sopite ho. Mi jousen boina nanei ti kahe. Mi jousen lungkhamna jong nanei. Koimacha lungkhamna toh chom jong umpoi uva. Ibon uva hi boi soh kei diu katahsan e. Hijongle, naboi phat le hoilang najot ding ham ti ahile, ale Pathen kom jon in kati chu. Pathen kom iti najot ding. Mi nasuhboi louna mun a Bible sim ta. Hallelujah. Naboi a nalhi soh phat jongle nalhi thihul thei Jesu kom jon in, ama kom kinemsah tah in taovin, nakipana hung thahdoh ding. Mi kipa le hoi chu. Tua na eimut soh sasa nin in ve ho hi, kichat mang. Kihing sot jongle kilom lou. Pai ta eimut soh la. Tang ni ve ho ma ka, ama langa da hi vet ngam hilou. Pai nom nom kiveu thei soh tia. Ahoi, ahoi, na. Koi hijongle nin ve soh kei uva nervous jong lha pum. Hoihoina din abol. Na kinunu vanga na mai bol cheh cheh. Chong chum da lou chu. Ahivang melhoi ho koi ham o, Jesu ni ja ahinkho hoitah mang ho vang mi melhoi chu Bible, Pathen thu. Na kijemna, na chonna pa chu chu. Hijeh chun Jairus hi avangphat a Jesu Christa tem ho hi Pakai che teitei chu. Tuni a mi khat na tem a, Pathen na tem a hile na insunga hung vailhung ding ahi. Na room a Jesu hung vailhung na thei a na sem a, invite na bol a hile na room a chu Pakai lhagao hung cheng ding. Hallelujah. Achen thei lou na chu ju kidon na ho chu la, ju sen a thim a na don lai jeh iti na kipa ti. Tam ka be ga kipet ti heno. Koiman imu hi ti. Iti kipa hi, na kipa nai sai lou. Thilse chu la. Tulai khantouna toh kituh te hi ti kit ve ta chu, akhantou pa na thi vah ding tai ti kasei nom chu. Eiho ve ta. Pastor pa na sei jong le kila talou, ko na sei jong le kila talou, ven Bible hi ve ta ngo. Khamna thia lom hi mi ching ahipoi ti chu. Kanu in joi vo, Proverb bung 20. Sei vo. Chang 1. Ju kiti hi mi dai chavei a pong ahi. Khamna thei kiti jong hi kinah a kibolna tah chu ahi bouve. Koi koi hijongle khamna thia lop chu mi ching ahipoi. Proverb bung 20, chang 1. Proverb bung 6, chang 6. Vo mi thase, chen lang si mi khu gave. Alam jot a um chan geltoh in, chih thei nan ni. Vo mi thase, iti chan na mo lup lup ding ham? Na mo lup lup ma hile, veichatna, kholjin vahvei banga na hin lhun den ding ahi. Proverb bung 6, chang 6 a pat a chang 10 chan. Bible i simsah jongle, tuni na simdoh chu kipa um chu Bible choi nut lou ngen na hi kit. Kijapi hi tong a chi. Amen tam lou pi chu. So, chi hi 600 ma men in 550 KBC office a na. Ale mun tina um e. Ale amen khom pa 300 men jong um in a 270, 80 ki. Chi chu ki. Na chi chi na kipo ta, min Christian, koima na tong khang a mi ve ta, hallelujah. Nangin na Christian hina pi chu na sial chu la. Sial lou ding e, sial lou ding e, hallelujah. Christian ho chu vah tabang hi ding e. Eiho i thaset cheh uva i veichat u chu. I thaset cheh uva hi, kilum, kilum jeng, alum, lum jeng pa chu hung vaichan tin, setna jouse hin kibol doh ve ta. Active. Mi na vet na la, ol vet ta. Ha vet vet ta. Ton la. Na. Hijeh chun Bible i vet na hile, ju kiti mi dai chavei a pong hi khamna thei ati pa hi abon a include chu. Neocha cha ho. Khamna thei kiti jong hi, na mi dai chavei ve ahi bouve. Koi hijongle khamna thei a lop chu miching ahipoi tile, itah eiho miching pa, miching pa tiu khu. Lekha them ho asei na hipon. Pathen gingtah a um ho khu vana kona chihna pa khu chih asei hi bou chu. Lekha them ti ta. Kanu. Lekha them kiti scholar ho, scientist ho, ahilouleh professor ho. Jat chom cha lekha them chu eiho hin lekha them pa cha chingai ko hinai sai lou. IAS officer, ahilouleh len tah tah a Indian Administrative Service ho tamtah ju a them da lou e. Chu chu mingol ati chu chu. Nang itama ching in lang, nurse pang in lang, itama flight attendant hen lang, itama hijongle chun, Pathen anei lou vai le mingol. Khamna thei a lop mingol pa, mingol nu ti le chu. Hijeh chun Pathen ve jing in lang, je tua hi a last na kasei ding tai. Pathen a tuni hin katit nom le hi ve, na lunggim phat le na loipa dong in, na guhthim in Pathen henga taovin. Hallelujah. Na lungdon phat le, Pathen kom jon in, iti na jot ding Bible sim in, Pathen in na houpi ding ahi, Bible. Na lungdon phat le, Pathen kom in avahchoi la sa ta. Hallelujah. Ti chu na kipa ding ahi. Pathen in athu in seidoh na. Olmo hih in tahsan popo ta. Pakai kengphang bula bohkhup jing ding. Na room a Pathen invite bol in, na in a hung ding tem jing ding Pakai in. ichan cheh uva ding hi phatthei eiboh peh tahen. Taona in mang taute. O Pakai Pathen, kakipah uve Hepa. Nalhacham kasei khel nei ngaidam lang. Kasei khah u phatthei neiboh peh din, Pakai Jesu min kathum in ahi. Chan chan tante kakipah e, Pathen in eiumpi tahen.